Jan thavai um, bung 8-na. Jan a thavâk leh âksi vâkte khi la mu lai sian keima Thangnun hin Siamkimi chu a hepi zing a, a hinna khat kikoppi in a gel zing hi ti hung hemil kin aw, ti in a biang leh a biang uh situa in chawmkhat chu gen ding helo gual in a um tau a. Tichun, jan a zu leh vahamte chu a hung chuam hiai hiai ta. Jan a âkchal chu la kiphalam lo hial in a khuang vang vang zing tau. A jan ah simbutui bul ham sekte chule a kipan ta. Hun chun lah amau tegel chu a zing leh kikhen ta ding ahi lam mawngmawng hiat phâkpi him him lo in mual a liam zung zung ta mai a. Chawmkhat zaw in Thangnun chun chialo theilo ah a kihiat tâk ziakin thada tak in a kipandok ta. Siamkimi chunle a zuidok a, Mangpha, mangpha, ti in jan â ding ah chun a kikhenna a siam tau. Siamkimi chun Thangnun in lam zuan ah a chia chu a ka a, zia chu Thangnun chun thuk theilo in a hung tai kik a. Tichun, a kizang ngawi ngawi tau ahi. A kizat zing lai ua chun Thangnun chun Siamkimi kiang ah chun, Kimi, kei vang a hung chiasan zo lo ka hi mai tai, ti in hun chu a mat be kik phot tau. Phalbi dap jan khawsawt lai ahi, himaleh Siamkimi leh Thangnun â ding chun jan chawm ni pen le vot lo pen jan gual in a mang uh ahi. Kikhel a maleh hun chu la a chia tum zet zel mai ta. Chawmkhat â dingin mangpha, mangpha, mangpha kititua kik in jan thâk la um ah chun a kikhen phot tau. Jan a khawthim chu hun in hung hei zel in khawvâk in a hun sâng ta. Kikhenna kawlni chu kawlmong in nan gual lo in a hung suakdok liai liai ta. Zia ni hung suak chu nidang a bang pua, a ngui hiai huai ziang a. Zing ni hung suak chun Siamkimite panthang chule a hung sal eng dok a. Siamkimi chun a lungthim in, Ngaichengkim ah lenna vangkhua mun khawsak khua tuni ka taisan tâk mai ding chu aw, kei ka chang in bangtin thim thulel ah khankhua ka mang ta dia aw, ti lunggel zing kawm in zing an a huan a, a hun tam zaw chu mitthi pawtna'n a mang ziang ta. A in lam uh tung leh a pa'n a ziltil ding dan lah a he tho ngal a. Bangtik lai a le a nu leh pate thu nial kha lo ahi ngal a. Tichun haksa a sa ma ma ahi. Zia zingkâl chu a gam leh gua et inle khawtâng lungleng ah um ziang theina gual in a um a. Kuama lungngai nêm ding ah lawi leh pai mu ding lah a um ta puau a. Chutichun Thangnun leh Siamkimi chule kikhel a ma ma kawm in khawsak khua nusia ta dingin a vanteu kipuak in a kipandok tau a. Mitthi tamtak seng in khawsak khua chu a mangpha tau. Siamkimi leh Thangnun chu chawmkhat a chia khawm zaw ah chun Sialkal leh Phalam kikâtna lampi chu a tung tau a. Zia mun chu chawlmun nuam tak ahi ziak ah chun chawmkhat a chawl malam ua. Chawl nuam zing maleu chawl den thei ding ahilo ziak un, kipan a a khaw lam gel uh zuan dingin a kipandok kik tau a. Kikhenna dingin chibai a kibûk lai ua chun a mit ua mitthi chun za lam helo leh kilawm tak in a hung luang tha zung zung ziang ta. A khutteu chu kitha haksa ma ma in a kitutua zing ua. A tawp ah chun Thangnun chun, Kimi, tuni a hin kingai ma ma le hin le kikhen lo thei ding lah i hi ta pua. Hinkhua khat a lengkhawm ding ah Pathian in ei lemguat nailo hintin, zia hun lemguat theitu i Pa Pathian kiang ah don hitin, hileh khatvei tei chu ei â dingin limna kawlni a hung suak ngei ding ka gingcha ahi, ti in a mitthiteu thiak gel pum in a kitha tau a. Kikhen a chia ta dingin a hung kisau a. Himaleh Siamkimi chu hung kinunghei vak in, U Nun, nang lo ah kei ngen in bangtin khawsa ding ka hi hem? ti in Thangnun lam chu del phei in a kizangtua tau a. Tichun, kikhen zai a lel talo uh ahi. A sawt bêk phat ah chun Siamkimi puite chun Siamkimi chu a hung ko hial tau ahi. Ziaphat ah chun kikhel a ma ma in kinung et zui zing kawm in a kikhen tau ahi. A chianau lampi gel ah chun a kigâldaw tua zing zel ua. Mual chu khup dingin a kisa tau a. Gam tin mun tin chu khawvui in a bawmtawl chi chiai a. Lunglen um tak ah mual a lep ding kuan ah chun a kigâl et tuau a. Maleh kiho pha talo in dam tak in mangpha tina in a khut uh kizap khum gel in mual chu a lep tau. Lampi ah chun Thangnun chu a kingaitua pek ah, a hepi ma ma Siamkimi kiang ah a gen ding a ti khenkhat a zachat ziak ah a la genlo haw chu a ngaitua a. A lungthim ah chun, Zachatna hi a la um lo hile chu aw, ka hepi kiang ah ka gen nop zosia gen ngam ta'ng ka tin, zachatna la pha pua'n a lawm lawm e, ka lunggil ah dai bang ah châm ka hepina thute chu gen in nau bang in nui ta'ng ka tin maw, zachatna la pha pua ta luai. Tuni kipat in zachatna, nang in ei kisêl mangsan ta'n, chutileh ka kam in gendok ngam lo nei ta pua'n tin, ka mit in le mu ngam lo nei diak pua'n a, ka lungthim puak gikte hi dawnzang hi ta'n tin, lungthim nuam tak in um thei ta'ng ka. Zachatna, tu kipat in ei jam mangsan kei ta'n, ti suangtua kawm zing in lampi chu a zawt pek a. Khawvui kai chia chia nuai ah chun bangtik kimutua kit ding a hem ti helo in kikhenna pual thuak zing pum ah chun Sialkal khua chan zuan in a chia zel ahi. Sialkal khua tunna. Pianna gam dai Sialkal khua kiang a tung tau a, naupang kihelte husa git chu a hiat thei pan ta. Malai ah a pa dam lai ah a khawsaknateu chu a mu malam pek ua, a lungthim chu a na ma ma. Chawmkhat zaw ah chun a in uh chu a tung tai. A tun niu a zing ah chun a nu chun Thangnunte unau cha thum chu a kokhawm a, a ngawng ua a aw, a puan a aw sak, sa aw kha a mu ta pua. Ziaphat ah chun, Bawite, la pu thathawna sa aw kha la hung awk ta puau a, la pu le thase lo ding ahi a hem? ti in a gen ah, Thangnun chun, He nu, la gen chu a dik hi. Ka pu thasiat ding le ka lau ma mau ahi. Nang thu le ka awi nuam ma mau ahi. Ahinla, ka lekha simna mun un missionary Robert-te nupa'n a hung ua, amau chun bangkim hi thei leh, lei leh van siamtu leh eihaw le ei siamtu Jesu Khrista chanchin a hung gen ua, ama la taksang ua leh kumtuang hinna nei ding la hiu ei tiu a. Kei un le Jesu chu ka taksang tâk ziak un ka sa awteu kha ei lâkdaw piak uh ahi tai. Chuleh, zu leh sa ne talo ah, kimut kithoite le bawl talo ah, doi leh kaute le lau talo dingin ei hil ua. Tichun, ka pu sa aw kha ei sut thâk piak uh ahi, ti in a dawnhu ta ahi. Zia thu chu a nu chun a hiat phat in a kap ta. Bawite, lei chawk gimna lawm lawm uh e, la pa'n ei beisan bawn kitina khop ah, tu'hin nang uh zia gual ah la hung um kit ta nalai u aw. Khawvel hi ah hin thi mai kei â dingin nuam zaw ta'n a, ti in a gen a. Thangnun chun, He nu, ka pa bei ziak ah la ka nop ahi chun ka hun awimaw puai. Himaleh, kei leh ka naute'n Pathian thu ka awi ziak ua hin vang ei ka da piak ta lechin ka nuam hi. Ka pa'n gimgenthei a thok ding zia bang i puaknatpi lai ah, he nu, ka Pathian awi ziak ua hin kap kap nawt tak in, ka pa mei mit theilo lak ah a sai, a sai, tia sûn leh jan ah gimgenthei thuak ah um â ding ah chun kap zaw ta'n, ti in a nu a gen a. A nu chun, Bawi, bang a tia em la pa'n gimgenthei a thok ding? Bang ziak hem haksatna a nei ding? Mithi khua nuam tak ah chawldam talo ding ahi a hem? a tia. Thangnun chun, Nu, ka pa leh ka pute gindan hi a la dik lo ahi. Thi nung chanchin ding ah ginchâkna a la nei uh hile a dik diak puai. I thi tak leh umna ding mun ni a um a, zia chu gawtmun leh vangam ahi. Gawtmun ti chu mei mit theilo, meidil tina ahi. Vangam kiti chu kumtuang ah thi thei nawtlona mun tina ahi. Zia mun ah chun kil leh dangchâk leh nat genthei um ta pua'n tin, tuana tâng ah nuam tak ah um tâkna ding mun chu ahi. Ahinla, Jesu Khrista taksang lo mite vang chu kumtuang ah mei mit theilona mun, meidil kiti ah chun, he nu, a sai, a sai, tia kap ah um ding ahiu hi, ti in a nu chu a gen zel a. A nu chun, Kei vang bawi, la pa chia chiana a chia ka nuam hi. Khatvei bêk a mêl mu kit ka nuam nalai ahi. A leh bawi, la pa mêl mu kit thei talo ding ka hi a diam? ti'n a chapa kiang ah chun a thum a, jan a sawt bêk tâk ziakin a holimnau chu a chawl tau. Thangnun nu chu jan a lupna chun a kingaitua ta, a chapa tawh a holimnau chun a lungthim a khoi ma ma ziang a, gilkial dangchâk um tâk lona ding mun leh gâl lau ah jam tâk lona mun dingte chu a ngaitua a. Zia mun ah chun ki um leh nuam ma ma ding ahi maw? Khuanghaupa hi khoi zawk mun ah chu a um dia aw? Ka chapa chu la ka dong ta pua. Zingkâl leh dong ka tin, kei le ama chiana zawk zawk ah chun chia ing ka, ti in ama leh ama kiho in, a lungthim ah chun thupukna a siam a, a ipmu tai. Zingkâl khua chu kilawm tak in a hung suak ta. Thangnun chu a nu chun a va kaitho pai a, ama chun, Nu, gen nop bang la nei ah a hem? ti in a la dong a. A nu chun, Bawi, zani zan ah i holimna ah la thugen khan gilkial dangchâk umlona mun leh sa leh gâl lau ah jam um tâk lona ding mun ah khan kei le um ka nuam a. A leh bawi, la pa chu khoi mun ah chun a um diam? Zia mun nuam tak ah chun a um diam? La pa a la um diak lo ding ahileh vang bawi, kei le um nuam da mai ing ka, la pa bei in nuam diak dingin ka gêl puai, a tia. Thangnun chun, He nu, lei thildot chu dawnhu haksa ka sa ahi. La genna mun chu Jesu Khrista a la taksangte chênna ding ahi. Ka pa ahileh chu Jesu Khrista a la taksang lo ahi maw? a tia. A nu chun, La pa chu meidil ah um ding ahi mai ta chu la maw bawi? a tia. Thangnun chun, Ahi mai ta chu lam nu, a tia. A nu chun, Bawi, kei vang la pa chiana lam ah chia dingin kisa mai tiam ing ka. La pa chu ka hepi ma ma ziakin, ka hepina etsakna ding bêk in gentheina chule thokkhawm a ngai tâk ahileh le thukkhawm zaw mai ing kau, a tia. Thangnun chun, He nu, zia gual ah chun gen da in, ka pa genthei ding bawn kitina khop ah nang la um lo mai ding chu, la lungsiat ma mau kei uh la chate â ding ah hin na tawla lo ding ahi a hem? a tia. A nu chun, Bawi, la pa ka hepina ziak ah hin meidil thok chule ka nuam zaw mai ahi, ti in a holimnau chu a chawl kik tau ahi. Pawltâk sawm zu nêkna. Kum tawp pawltâk a hung hi ta. Nungâk tangvalte chun sawm zu nêk ding ngaitua in, nungâkte chu a buai thei ma mau a. Lamdan chi chuam chuamte zil in a um ua. Tichun, khuangpi lamte, lampâk lamte, phit lamte, saipi khup suk lamte kizil in a dul veng vung zing sek uh ahi. Zia hun lai ah chun Thangnunte unau chahaw â dingin um haksa tak dinmun a hung hi ta. Zu leh sa nêkna lak leh kithawi kimutna lak ah a va khawsak ding uh chu la, Jesu taksang dingin a la kipedok ta ngal ua, lawi ding neilo in in ah a um ua. Zia bep chule hilo in khawsung nupi upa haw leh nungâk tangvalteu a la gimpi ma mau a la hi ziak un, lawi pawl lo ding chu thil haksa tak mai ahi kik a. Tangval gamleng hung tung haw chu nungâk haw chun a la lamtua a, a lim thei ma ma mai uh ahi. Sawm zu nêk hun ding a ti hun uh chu December tarik 25 a la hi. Nuam tak in kuama gual eng lo in a doi takteu tawh lim tak in a lam kual dup dup ua, gual eng lo in a hun uh chu a mang tau. Gual nop a bawl sung ua chunle gâlmuang in a um diak puau. Gâl vengtu a um zing ua, lawm zu nêk a bawl sung ua chun gâl enthatu a hung hi ti gâl vengtute chun a hun he tau. Tangval hat deu deu in a va del zui ua, himaleh kuama a va mu pha diak ta puau. Gual nop a bawl lai ua chun Thangnunte unau chahaw le a va pang veu a, maleh zu leh sate chu a khoi ta puau. Lungthim pil tak in a hun uh a mang ua, Thangnun chun pauchapna zia gual hin a hun nei ta. Aw Pathian, lei leh van leh a sung ah um zosiate siamtu, nang in kuama doichuam diak la nei pua. Kei ding ah Jesu Khrista la hung piansak ziak in kipâk thu ka hun gen a. Ka lawi leh pai nungâk tangvalte leh ka nu ngei in nangma a hun mu theina ding un a mit uh hi vâkpiak dingin ka hun don ahi. Chuleh, kei uh unau chahaw le ka dam lai niu tiam dan uh ei ziltil dingin ka hun don hi. Nungâk tangval dangte haw chu a jan ah chun khawvâk kei in a lam tau ahi. Vaiphei tawng suak, la nam chawisâng in, la nam chawisâng.